Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw na mungga hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga. Dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, hkrung nga ai, chyoi pra ai hkungga tai ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham ngut ai hpang e, anhte a asak hkrun lam gaw, hkungga tai ai asak hkrun lam rai ra. Hkungga tai ai ngu kaw pyi naw gaw, anhte a hkungga gaw hkrung ai hkungga rai ra. Hkungga chyasi n mai re, hkrung ai hkungga tai ra ai, chyoi pra ai hkungga ni anhte tai na asak hkrung na matu, Karai Kasang sharawng awng nga ai. Dai mung mungga hta yu shaloi mung, anhte na asak hkrun lam hpe hkrung ai hkungga tai na matu mungga hta hkang da lam hpe mu lu ai. Dai zawn sha, Israela amyu masha ni a asak hkrun lam hta yu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang hpe wan nat hkungga nawng ra ai. Wan nat hkungga nawng na lam hta Karai Kasang gaw gara hku na nawng jau na ngu ai lam hpe shanhte hpe hkang da ai, sharin da ai lam nga ai. Jaw Jau laika daw kaba 1 kaji 2 hte 3 hta e, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu tsun na rai ndai: Nanhte hta na kadai rai timung, Yehova hpe hkungga jaw mayu myit yang gaw, dumsu shing n rai, sagu bainam yam nga, hpung hta na la sa nna, nawng jau lu na rai myit dai. Jaw mayu ai kumhpa dai dumsu hte wan nat hkungga di na rai yawng gaw, ra n rawng ai usu jaw lu na rai wu ai. Yehowa ra sharawng ya ai hkrum lu hkra, shawa sum chyinghka a mat e sa jaw lu na rai wu ai. Dai gaw Karai Kasang gaw hkungga ngu ai shaloi, kaning re hkungga hpe Karai Kasang sharawng awng ai ta ngu shaloi gaw, dai Karai Kasang hpe jaw mayu ai kumhpa hkungga gaw ra n rawng ai usu, ra n rawng ai, hpa ra n rawng ai, yawng hkrak ai rai ra. Dai mung dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam mung hkungga tai ai ngu shaloi gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam matsa shabat awu asin re kata kaw na anhte hpe e, dai yubak kata kaw na anhte hpe Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la sai. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham sai Hkristan kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, lani hte lani hkrung ai hkungga tai wa ra. Hkungga kaw pyi naw gaw, ra n rawng ai, jahten lapye n mai ai, chyasi n mai ai, hpum tsawm ai, hkrak ai, kaja ai, ning re hkungga hpe nawng jau ra ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe mung Karai Kasang gaw hkungga, hkrung ai hkungga tai shangun mayu ai ngu shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam ni, lani hte lani, dai mungga hta kaja wa na matu, mungga hta hkrak wa na matu, mungga hta tsawm htap wa na matu Karai Kasang sharawng awng nga ai. Dai majaw ngu sai, jaw mayu ai hkungga dai dumsu hte wan nat hkungga di na rai yawng gaw, ra n rawng ai, ra n rawng ai usu, ahpye alam re n mai ai, daw hten ai n mai ai, hpum sau ai rai ra, tsawm htap ai rai ra. Dai majaw, kamsham ai dai ni anhte a asak hkrun lam hpe mung, Karai Kasang gaw kamsham ngut ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu re ngu na hkap la kamsham ai asak hkrung ai, dai a wora maga de, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe lani hte ni hkrak wa shangun mayu ai, hkungga tai shangun mayu ai. Dai gaw, hkungga ngu ai shaloi, sagu hkungga hpe anhte yu shaloi gaw, dai sagu gaw hkungga tai ai, hkungga rai nga ai dai hkungga rai gaw, hpa baw rai ta? Shi hta hpa tsun na lam hpa n nga ai, shi hta hpa n dang na lam hpa n nga ai, mai sa ngu na yin la ra ai. Dai gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam mung, anhte gaw hkrung ai hkungga ni re, Karai Kasang a man hta hkrung ai hkungga, chyoi pra ai hkungga re ai. Dai majaw, hkungga ngu ai anhte na asak hkrun lam gaw hpa baw rai na ta? Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga ndat hpe mai sa wa e, ngu nna hkam la nna anhte asak hkrung ra ai. Nang kam ai, n kam ai ngu hpe myit taw na matu n re, nang ra ai, n ra ai ngu hpe myit taw na matu n re, ngai galaw mayu ai, n kam galaw ai ngu hpe myit taw na matu n re. Kaning re shara kaw ma re hpa lam hta rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang a mungga nga ai rai yang, mai sa wa e, mai sa madu e, ngu nna anhte gaw yin la nna hkan nang hkan sa asak hkrung ra ai. Dai hpe hkungga ngu tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, hkungga tai ai asak hkrun lam anhte rai ga, ra n rawng ai, hkum tsup ai hkungga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe daw jau ai ap nawng ai ngu shaloi pyi, chyum jawng lung ai pyi naw gaw, hpaw ya kan ni a ni hkrai sha chyum jawng lung taw nga ai. Hkrak ai kaja ai, myit su ai, hkrak ai kaja ai kashu kasha ni hpe anhte Karai Kasang a matu anhte n gwi ap nawng taw nga ai, n kam ap nawng taw nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai hku re ai myit masin, myit masa ni hpe galai shai kau saga. Dai ni kaw na anhte ni hkungga tai ga, hkrung ai hkungga ni rai ra, hkungga chyasi n rai, hkrung ai hkungga rai ra. Dai hkungga gaw hpa baw rai ra ta? Ra n rawng ai, daw hten n mai ai, ahpye alam re n mai ai, yawng hkum tsup ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mung, lai wa sai ahkying aten hta anhte gara hku kaning mi rai yang rai u ga, dai ni kaw nna hkrung ai hkungga, hkum tsup ai, ra n rawng ai, tsawm htap ai hkungga ni anhte tai ga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e, lani hte lani dai mungga hta galu kaba wa shangun mayu ai, hkrak wa shangun mayu ai, tsawm htap wa shangun mayu ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrun lam gaw, dai ni ndai aten du hkra anhte ni dai kaw na n lu lawt taw nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni jahten labye rai taw nga ai. Hpa majaw, manang wa hpe n lu tsawra ai, manang wa hpe gyit hkang tawn ai ngu gaw, dai ni hkrung ai hkungga n re, daw hten taw nga ai ndai hkungga ni, n tsawm taw nga ai. Dai majaw, ra n rawng ai hkungga rai ra ai. Ra n rawng ai hkungga rai na matu gaw, anhte na asak hkrun lam ni, Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe hkye hkrang la madu nna hkap la kamsham nna, asak hkrun lam hta e dai mungga hta mawn sumli let asak hkrung ra ai re. Dai majaw, dai ni Hkristan ni gade law timung, hkungga tai ai, hkrung ai hkungga, chyoi pra ai hkungga ni anhte n rai taw nga. Dai ni anhte hkungga tai ngai ngan, dai ni anhte tinang hkum tinang, anhte gaw asak hkrung ai hkungga ni re gaw nga na re, rai timung, anhte a hkungga wa, anhte na asak hkrun lam wa, Karai Kasang a man hta hkrung ai hkungga n byin ai, n chyoi pra taw nga, mi sha tsun ai hpa, anhte kaw matsan shabat re ai ni kap taw nga, n san seng nga anhte hkungga ni. Mi sha tsun sai hpa, manang wa hpe tsawra ra ai ngu anhte n lu tsawra ai. Gyit hkang ai lam n mai nga ai ngu anhte dai ni du hkra gyit hkang nga. Shada tsawra ra ai, anhte n lu tsawra ai, ndai ni gaw matsan shabat re lam ni rai nga. Karai Kasang a man hta daw hten ai, n hkum n tsup ai hkungga hte bung ai, ning re ai hkungga hpe Karai Kasang n hkap la ai. Israela amyu masha ni Karai Kasang kaw wan nat hkungga nawng na rai yang, shanhte la sa wa ai hkungga gaw, dumsu shing n rai, sagu bainam, ndai ni gaw daw hten n mai ai, hkum tsup ai rai ra, hpum sau ai rai ra, tsawm htap ai rai ra, ning re ai hkungga hte rau Karai Kasang hpe jaw jau ai lam re. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam mung, nang ngai gara hku na jaw jau nga, gara hku na anhte ap nawng nga, gara hku anhte hkungga tai nga ai, myit yu ga. Chyum laika hta chyawm me gaw anhte hpe tsun ai gaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw na sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na Karai Kasang a chyeju hta ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai. Hkrung ai hkungga a matu nawng ya na matu, nawng ya na matu shadut jahkat dat ai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe myit yu ga, ngai dai ni kaning re ai hkungga wa rai nga a ta? Ahpye alam, jahten labye, matsan shabat, ning re ai hkungga wa ngai rai nga ai kun? Ning re ai hkungga hpe Karai Kasang n hkap la ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw Karai Kasang hkap la ai hkungga gaw kaning re ai hkungga re ngu hpe mung, dai ni Chyum laika hta Karai Kasang gaw anhte hpe asan sha tsun da sai re i. Dai majaw gaw, mungga hta yu shaloi gaw, nanhte hta na kadai rai timung, Yehowa hpe hkungga jaw mayu myit yang gaw, dumsu, shing n rai, sagu bainam, yam nga, hpung hta na, la sa nna, nawng jau lu na rai myit dai. Jaw mayu ai kumhpa dai dumsu hte wan nat hkungga di na rai yawng gaw, ra n rawng ai, ra n rawng ai, usu jaw lu na rai wu ai. Hpa ra n rawng ai, hkum tsup ai, ning re hpe jaw ra na re. Yehowa ra sharawng ya ai hkrum lu hkra, shawa sum chyinghka a man e sa jaw lu na rai wu ai. Yehowa ra sharawng ya ai hkrum lu hkra, dai ni tinang hkum tinang nan nan sak jaw ra ai, hkungga tai ra ai ngu hpe dai ni ndai hta mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai na asak hkrun lam ni, tinang kam ai hku nga, tinang kam ai hku pyaw, dai hku n rai saga. Anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu wa u ga. Dai ni Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang kaw na tsawra myit hpe bai hkam la lu na matu, shagu hkungga hpe nawng jau ra, mara raw dat ai chyeju hpe shanhte hkam la lu na matu shagu hkungga hpe nawng jau ra. Dai majaw, dai hkungga a marang hta shanhte ni gaw Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a mara dat ya ai lam hpe bai hkam la lu ai. Karai Kasang a mai kaja lam hpe hkam la lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hkrung ai hkungga ni re. Dai majaw, anhte a marang hta, anhte hpe mu ai ni, hkungga rai nga ai anhte hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe mu lu u ga, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam sha lu u ga, Karai Kasang a asak hkrung ai lam hpe mu wa lu u ga. Dai ni anhte langai hkrai na asak hkrun lam gaw kaja wa hkrung ai, chyoi pra ai hkungga ni anhte tai ga, ngu nna, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe mungga kadun mi hte ndram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra de na asak hkrun lam hta mung, kaja wa Karai Kasang sharawng awng ai, hkrung ai hkungga ni tai let, asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun lu ai kashu kasha ni rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya.